Ka Dorbar Chnong Khimusniang Jowai kawa da sdang yei lehkmen dap 75 snem ka chnong namo ka Platinum Jubilee nadooh u bnai Duyatra 2024. Ha ka 28 tarik u wan uni u bnai da pynhap pyrda noh ko ya kani ka lehkmen ha ka yalang wa da pynman hapchem ka Indoor Sport Hall ka chnong. Ha kani ka sngi pynhap pyrda u Dr. W R Kharlukhi, MP Rajya Sabha da man u kam u kongsan, u MLA ka tu Jowai u Wailadmiki Shylla kam u symbud kongsan. Hei emlang u MDC ka thaiñ u Saron Paswet, u nominated MDC u Octo Mewat Lamin, u Doloi ka Elaka Jowai u Puramon Kynjing, ki waheh chnong na ki dorbar chnong waphær waphær ka Jowai kiwa chah khut sñiawbha na jrong ki paid wa chong chnong ka Khimusniang. U Wailadmiki Shylla hawa e yei klam da yaroh u yei ku i roi ka chnong Khimusniang wa kamjooh i yatylli wa em ha ka, wa wat o kam u MLA leh kular u wow yakrehlang chirup ha iwon iwon i bynta. Da ong u leh wa kam u MLA iwon iwon wa da klam paidbah u heipor wa pan kyrchan na ki, boon iwa da pyndep lut u, wei em kiwa dang lai chakhmat i kreh. Deiwa pynkynmoo u kam ya ka Umngot Water Supply Scheme, ka MCH Hospital kiwa da ye u pynkreh kam, neitæ ka Iawmusiang Complex wan i kreh dang lai i chakhmat na jrong kiwi de. Heiyatoh wa ki mat dawa ka chnong Khimusniang leh ong u ym em u mylliñ u, khamtam heiyatoh wa u surok Synod Road, deiwa pynbna wa ha u snem 2025 u chna pyndep noh ya o. Katwa neibynta u surok wow lai cha PHE Urkhla wan ong u, katwa ym ye ka PHE u e kti cha ka PWD, neiliang yong o da yaklam u wa u Executive Engineer ka PHE, u pynkhreh ya ka estimate wa kamjooh leh da yaklam u wa u Minister, u Commissioner Secretary wa Chief Engineer ka PHE, yow pynsmat sanction khnang yow suk ki paidbah wa lai wa wan kamjooh kiwa chong wa sah cha kani ka thaw. Hajrong kini ki yi ki yi waroh khut kyntu u i yakrehlang yong waroh khnang yow ku chooh chooh i roi i par ha kani ka chnong. Neiliang u kongsan u Dr. W R Kharlukhi hawa klam da kynmoo tam dien u yei kyrchan wa yoh u na ki bru ka chnong Jowai heipor wa man u kam u President ka seiñ JSU, wa em kawi ka yakhih wa joor bha heiwa da kem ya o deiwa thmu u rah ya o hapoh ka kyndon Meghalaya Preventive Detention Ordinance, tangwa nei mih ki paidbah ka chnong Jowai wow tia cha thanat da hap pyllait noh ya o. Neitei daw ong u kam ka dak wow burom ya ki paidbah ka Ri-loom Jaiñtia kiwa jooh kyrchan ya o, da rai u wa chwa wa kut ka samoi yong o kam u MP, katwa ye na ki scheme yong o u e u cha Ri-loom Jaiñtia, khamtam ha chnong Jowai. Heijooh i por leh kam ka dak wa burom u ya u MLA wa katni, uwi wa da kyrchan ya o wow man u kam u MP Rajya Sabha, kular u wa ha ka financial year yong u snem 2025 2026, 10 lak u e u ya ka chnong Khimusniang neibynta u chna community hall. Neitæ pynkut u yei klam deiwa ong wa u Blai uwa chakri lang i toh uwa sakhiat, kamtæ yooluti u wow emlang u chirup wa ka chnong Khimusniang ha iwon iwon i bynta. Ha kani ka sngi na jrong wa pyllait paidbah ya ka souvenir yong ka chnong da u Dr. W R Kharlukhi, da yoh leh i chad i rwai kamjooh i pynkup burom cha kiwa ha yung ha sem kitu kiwa da khlad noh wa em bynta u seiñ u sdang ya ka chnong Khimusniang, wa ya ki bru samen kiwa chimkhia hei kam chnong. Neitæ da pynhiar leh ya ka lama yong ka chnong da u MLA u Wailadmiki Shylla. Yang yong nga, nga sñiaw ym yoh pyntip i wa yoh klam chibun. Hynrei nga emlang o chirup wa ka chnong ka thaw. Chibun neibhah chibun ki kam kiwa da dep, bad chibun i leh ki kam kiwa dang sah tem. Kiwa yooluti o u yakrehlang i chirup chirup wa ki nongyalam yong ka chnong neibynta kitæ ki jingemkam kiwa dang sah tem. Ngam kwah wa re u klam ya kitæ ki achievement lane kitæ ki kam yong nga neibhah ynne ka sngi ymtoh ka sngi ka yong nga. Ka sngi yong ka chnong Khimusniang. Ka sngi yong ka jinglehkmen. Hynrei nga ka yi ka ko kwah u ong ynne ka sngi. Toh wa neiliang yong nga u ya emlang wa ka chnong Khimusniang. Wa u yakrehlang ryngkat ryngkat wa phi. Jan da yoo phi ka ya ka record ka yong nga ya ka kini ki 5 snem, ki 6 snem kiwa nga da kreh kam u MLA yong phi. Kiwon kiwon kiwa nga da klam o hadooh ynne ka sngi. Nga boon toh kiwa da dep o pyndep. Lada klam ya ka Mongod Water Supply Scheme, da man ko wa da kreh kam, wa da yoh pynemkam. Lada pyrklam ya ka MCH, heitæ Panaliar da man ko wa da kreh kam. Bad dang ini wa dep jan da yoo phi sa chisien da yoh u sdang ya ka Iawmusiang. Ko da man ka jingangnood yong ka chnong Jowai bad ka Ri-loom Jaiñtia hi waroh kawi, kamwa man kattæ da sdang ya katai ka yaw. Tæ nga kam ong i phi kat iwa klam o nga boon kiwa da pyndep bad kamjooh leh u man kitu da sdang. Bad hajooh i por leh nga kwah u khana ya u waheh chnong ym em mylliñ ya ki issue lane ya ki kam kiwa dang sah teiñ ha kani ka chnong ka yong phi leh kamjooh. Khamtam ha jingyatoh wa uni u Synod Road, u wa neiliang yong ka chnong lynger lynger ka jingyalam u waheh chnong da wan yachem. Bad hajooh i por leh da dep yachem i wat hadooh u PWD minister yong i leh da dep yachem iwa da e u ya ka assurance wow pyndep ya uni u surok. Tang katwa dang em kini malu mala ki hawa haneng kiwa chah khmat ha kani ka 5 snem ko da dep. Kamwa da yoo phi kamwa ong o ngam em kwah u man utæ u MLA wow repair surok wow pynchna ya u jooh chi jooh u surok. Tæ neitæ daw da pynyoh sanction 38 kilometer kamwa da yoo phi ki surok yong ka chnong Jowai kamwa man kattæ da man phi ki u miat ki u bha. Kattu wan da yoh noh concentrate ya kini ki surok kiwa dang man kiwa thymme. Bad ki man ki kiwa emkam yow yoh u pait kattu. Tæ nga kwah u e ya ka assurance ya ka chnong Khimusniang wa toh yow uni u Synod Road ha uni u snem 2025 pyndep yow u pynkreh yow uni u surok yong kani ka Synod Road. Hamar tæ ham teiñ kam ong ynne, jan chibynta u man u leh kam ka Jubilee gift neiliang yong nga yow pyndep o yow uni u surok Synod Road yong phi. Bad hei jingyatoh wa uni u surok wow lai chitæ cha PHE. Da jooh klam o na kawi ka platform cha kawi ka platform. Bad dang ini wa dep ha ka page ka yong phi leh. Da dep pynsñiaw wa ya ka issue. Yoo ba i jingsakhiat neibhah i leh kamwa man kattæ ki surok ki yong phi maximum kam ha chnong yong phi leh sa uni u Synod Road wow tæ wa dang jur isi. Neitæ the rest hi ki surok ki yong phi boon kiwa da miat da bha. Tæ i leh ini wa dep pynman ko ya nga kammon u li chna yow wa dang miat u e yow tai wa sih. Neibhah i leh wa toh u tai u surok wa toh ymtoh ym pu em man u yong ka PWD. U tai u surok toh man u yong ka PHE. Tæ ini wa dep nga da dep yaklam wa ka PHE wa sñiawbha hand over noh u e kti noh cha ka PWD. Khnang yow yoh i u pynchna bad kamjooh leh yoh i u repair neibhah kamwa tip i ka PHE toh ka department ko wow sam um, ymtoh ko wow chna surok. Hadien wa da yaklam wa u engineer yong ka PHE, yong ka electrical division, khana wa toh neiliang yong ka department ym ye ko u e kti yow uni u surok cha ka PWD. Neibhah hapoh yong utæ u surok lai ki main pipe, ki pipe kiwa heh, kiwa heh, kiwa supply ya ka chnong Jowai waroh kawi. Tæ ong lada e kti o uni u surok cha ka PWD, mynstep man kawi lada em ka blockage, lada em kawa sih ya kitæ ki pipe, ko daw duk ki u ti urgent. Tæ lada daw duk ki u pan permission na ka PWD. Hadooh wow yoh permission na ka PWD wow ti lane wow pynchna ya katæ ka um, ya kitæ ki pipe. daw man ko kawa chim por. Tæ neitæ daw kat yow tæ u surok, neiliang yong ka PHE ym ye ko u e kti cha ka PWD. Tæ nga da ong ya kiwa toh lada ym ye phi u e kti yow, tæ ka kamram ka yong phi won wow pynchna pynmiat ya u tæ u surok. Tæ neiliang yong u PHE, u executive engineer yong ka PHE, da dep prepare u ya ka estimate, bad da dep yaklam ma leh nadooh u minister, nadooh u commissioner secretary, bad kamjooh leh ya ka chief engineer yong ka PHE, wa neibynta wow sanction noh smat smat ya u tæ u surok, wa da yoo skhiat iwa da emkaam bha kat wa da boon kitu ki yung chaitu. Tæ neiliang yong ki lada e ki ya nga ka assurance wa kat wa ye wa lah yow pynsanction smat smat ya uni u surok, khnang yow yoh i o u pynchna, yow suk ki nonglai nongwan ha kani ka chnong. Tæ nga e ya phi ka assurance ka wow yakrehlang ryngkat ryngkat emlang wa phi neibynta wow bood dien ya kini ki issue kiwa dang sah tæ. Jingdap 75 snem jinglai luti yong phi kam ka chnong, yoh wa da ku phi nadong hadong. Kamwa ong ma doni ne, ka Khimusniang wa katni ymtoh de ka Khimusniang ko 75 snem mynchwa. Ka Khimusniang wa ku nadong hadong. Neitæ wan, du ini donhi u ong i phi. Nga ong i ki bru wa nga man u MP yong ka Rajya Sabha, toh ka jingkyrchan yong ki paid yong ka Ri Jaintia, ka jingkyrchan yong ki bru yong ka chnong Jowai. Nga jooh kynmoo bha dang man o kam u khynnah skur. Kamon ha kitu ki jingyakhih, o kini ki khynroo katni, kini ki khynnah ym tip ki, ki bei ki pa yong phi jooh tip ki. Dang man o ka president yong ka JSU, kamon yoh ka jingkyrchan yong ka chnong Jowai. Wa nga mylliñ de o, heipor ka jingyakhih kawa joor, da kem ya nga, wa da khreh u rah ha ka Meghalaya Preventive Detention Ordinance. Kamon u mih ka chnong Jowai da ki hajar, wow ker thaliwer ya katai ka thanat, da hap pynlait ya nga. Ngam jooh mylliñ de itæ. Neibhah itæ daw nga da rai o ha kani, u kut o kam u MP yong ka Rajya Sabha, 25, 26, kat o ye lem ye u pyndap o ya ka scheme yong nga cha Ri Jaintia wa khamtam ha ka chnong Jowai yong nga. Kamtæ u heh chnong yong phi wa toh u pyrlok yong nga, da chem u nga kam ka dak ka burom ya ka chnong yong phi. Kam ka dak ka burom ya u MLA yong phi, u da man uwi na ki nongjied ki nongkyrchan yong nga u man u MP yong ka Rajya Sabha. Kular ha kani ka financial year 25, 26, 10 lak u e neibynta ka community hall yong phi. U pynkut adei ni donhi ong, kamwa da rwai ki tu khynnah, pan ki jingemlang u Blai chirup wa phi. E wa u Blai u em u chirup wa phi kamwa da duwai. Wei wa nga ngait o, u Blai u nga phi chakri, toh Blai u em u sakhiat. Kamwa da emlang u chirup ka chnong ka thaw yong phi. Jooh kynmoo, jooh ya seiñ u pa nga dang khian hei yung mane wa khian yong phi. Katni ka yung mane kawa heh hadooh kattæ kattæ. Da kini ktien u kjak, e khublei ya phi waroh.